One, two, three, go! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه. إلى آخر آية. صدق الله العظيم. Pappuang malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, iya engkae ritanreriang onrong malebbina ri Puang Allah Ta'ala. Tadi saya mendengarkan pembawa acara bahwa telah hadir di tengah-tengah kita di antara pejabat-pejabat struktural yang ada di Universitas Puang ri Manggalatu, yang tidak saya kenal satu persatu, dan pada yang hadir saya ucapkan semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah menyiapkan atau menyediakan waktu untuk hadir di tempat ini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan bahwa ketika kita hadir dalam satu acara resepsi pernikahan, maka doa yang paling afdal, tennia tu makkedaki semoga sakinah mawaddah warahmah. Tennia fa iro. Atau makkedaki tennafodo lolo wija-wija mappalallo mattola madeceng, na tuo battuo maraja, na longi-longi na sikki biritta madeceng. Tennia fa iro. Tapi yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Barakallahu lakuma." Tennafodo mabbarakka iya dua, Bapak Jumadi dengan Bapak Yusuf. "Wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma," nennia manenna hadere'e. Fi khair, ri lalenna decengnge. Iyanaro parellu doa, parellu doa kaminang makanja ko engkaki ri lalenna botting. Tapi jauh daripada itu, teman-teman, lebih narekko siruntu pammulaki atau maddeppungeng pammulaki, to sukkuru lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Mage passabarenna parelluki sukkuru, karena makkedai Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko musukkuruki pappenyamekku, utambaingekko. Oh, Ibu, Ibu, okko sukkuruki natambaingekki Puang Allah Ta'ala. Aga contohna, alhamdulillah Puang, sukkuruka engka otoku siddi, insya Allah napaggennereki Puang Allah Ta'ala dua. Alhamdulillah Puang, engkana oto ulawekku siddi, insya Allah ko makanja sukkuruta napaggenna Puang Allah Ta'ala. Siaga, Ibu? Dua. Engkana farante ulawekku siddi. Tuli upake lao bottingnge. Narekko makanja sukkurutta, Ibu, insya Allah Puang Allah Ta'ala napagenna dua. Bapak-bapak isi. Oh, bapak-bapak. Sukkuru toki idi makkeda, "Alhamdulillah Puang, takku engka beneku siddi." Okko makanja sukkurutta, Pak, insya Allah. Tania apa terus? Metau gak sah. Apa nanti kamu kayak ibu-ibu ya? Ya, bapak-bapak ini kalau mate pakai benena. Napagennai Puang Allah Ta'ala dua sibawa anakna. Artinya apa? Ko engka beneta seddi mammuarei to pemeng gennei dua nasaba engkana anakna. Sepakat, Ibu? Sepakat, Ibu? Ko engka benena, engka benena lakketa arega engkani selaleta supaya weddikki genne dua tapi anakta ta dua. Tennia bene monrinna. Sepakat? Sepakat, Atifa. Teman-teman malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki. Yang kedua, tasukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala karena malam ini kita berada dalam lingkup satu peristiwa yang bisa mendatangkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya willau doangekki, Pak, Bu, tennafodo abottingenna silessuretta, salah satu dosen dari Universitas Puang ri Manggalatung Sekka, satu-satunya universitas yang ada di Kabupaten Wajo, mammuarei nasaba hadereki ri lalenna yonrongnge nasaba abottingenna balian sippa dua, naturu pammasena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Nallebbang nassama nassanra degaga napassangadi. Magani degaga makkami, bodona seddi. Amin. Iyaro kallolo siba anak dara hadere'e wedding toi mattuju laleng kalloloe tabbakka toi parekkusenna anak darae. Wedding toi mattuju laleng dudae. Ulangi, wedding toi mattuju laleng dudae. Dudae mi maseng tenge tong kabinena. Wedding toi memang tabbakka parekkusenna jandae. Weh, gaga makkami. Curiga ka seddi. Ulangi memang. Wedding to rewe sumange'na iyaro kasi tomatoaewe. Naweddingngi millau doang mammuare ikko deni gaga pasanganna na dena gaga lalenna botting kade, Ustaz, duda ka iya tapi macoka. Ustaz, duda ka iya, janda ka iya tapi macoka. Ello doangngi tennapodo ipasibawaki pasangatta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elo manekka yolo mereki ibu massalawa, willo doangekki ero macce massalawa, ipallomo-lomongengngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin. Iyaro de nassalawa ibu-ibu willo doang mabbene lakkena. Patterui. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri. Oh, tappa massalawa berarti. Teman-teman malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat Al-Quran dikatakan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Seddi tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala napancajingekki ri tellae makkunrai, ri tellae bene. Bahkan makkedai Nabitta, "Tazwiju barakah," na iyaro bene barakkai. Tapi taddampengekka maraja, mega burane engka kasi benena ko bolana, engka nanepa napasusu, engka nacampa indo ajena mattojang tofa. Tellu anakna na de nagenna patattaung, pada sisa sinyal HP. Engka mato lakkena tuli addomengengmi wenni-wenni najama. Makkoroga Bapak Ibu? Ah, mega nakenna. Idi na misseng-misseng aleta. De wedding makkeda de gaga koe, de tettu. Nulleka, de melo mengaku. Yang kedua, teman-teman, lebih kita dampengka maraja, mega burane, iya pa nakkaya, iya pa nabbello, bahkan iya pa nacembe, narekko melo messu bola. Okko kui bolana melo monro, napole galungnge namo mabbissa ajena de to. Monro toni ko matinro malasa ulunna benena, mabbola suna monyo kalefana. Engka ga kero makkoe-koe? Deni kalau mengaku. Coba teman-teman lebih. Yang ketiga, engka to saisanna uruane narekko makkunrai lainna wa ada. We, lebbina batina mabberekkada. Narekko makkunrai lainna wa ada, we, samanna tuli senyum tuttu. Tapi okko benena ne wa ada, tappa makkeda magako. Biasa ke makkoro bapakta, Ibu? Hah? Oh, biasa. Upasakki, okko makkoro biasa, bapak e bacana bawang Yasin. Niakangi supaya tobai. Aja taniakan supaya mati, matoa tu. Jadi, matoa maga? Jadi, nama makkeda dia. Teman-teman malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling sering, teman-teman malebbiki, yang paling sering utanai jolo bapak-bapak e, sebab kebetulan botting burane, taddampengekka makkedaki matu. Maja ustaz na burane tuttu saja singgung. Apa kebetulan botting burane? Maka kita sedih ibu-ibu cocok kan? Oh iya, ganti sama apa cocok. Biasa kapa iro timu nawerekki Puang Allah Ta'ala tapake balle beneta. Biasa kapa iro timu ta tapake balle beneta. Oh, ibu-ibu ini penting makkeda biasa. Utaneki kira-kira iyaro timutta nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk bellega beneta, ataukah untuk sanjung-sanjungi beneta, ataukah untuk memberikan penyenang kata-kata, kalimat penyenang hati istri. Degaga di dalam ajaran agama apapun, teman-teman, lebih itu dega tu bicara selleng. Namo iya mana agama, degaga seddi mana ajaran paggurui seddi urane untuk bellewi benena. Tidak ada, teman-teman, lebih itu. Ibu, oh ibu, biasa ki nabelle bapak e? Biasa. Upagguruki carana supaya paja mabelle. Oh ibu, upagguruki carana supaya paja ki nabelle bapak e? Malemma. Pamegai salawatta. Pamegai salawatta, ibu. Kaya magi, Ustaz, ko mega salawatku? Oh, ko mega salawatta, teman-teman, malebbiki, biasa ki tu mengkalinga makkeda, "Utiwi anakku," koe. Batena ko Al-Fatihah mi, Al-Fatihah mi mita nabaca Pak Ustaz, naseppu-seppu anakku tappa faja tongeng mabetta, naiya esso-esso ele karawe wenni ubacang Fatihah samanna fade mabetta. Magai, ternyata timunna seddi ulama beda sibawa timunna seddi burane. Magai, aga bedana? Timunna seddi ulama jarangi mabbelle, bahkan de nengka nabbelle. Oh, Ibu, Ibu, okko makanjani salawatta 20 pura subuh, 20 pura loro, 20 pura assara, pura mangaribi, pura isa, 100 esso. Kalau kita mampu istiqamah dalam 40 hari, weddinni tapake burai supaya pajaki naballe bapae. Maga carana? Carana bacangengngi salawat, niakengngi malai pabbura supaya mupaja mabbelle bapae, nainappa taseppungeng timunna. Oh, Ibu, agana mabbelle? Timunna, berarti iyaro le iseppung agana? Manengka fosina? Timunna. Tapi upalece cedde ko makkunrai, ko majako urane tuttu di ujang-ujang, makkunrai tosi. Utemeki ibu, iya tosi roi timutta biasa ka tapake nanaki lakkaitta. Mama. Wakkasiaga tanennaki lakkaitta lalenna siessoe. Wekka sisebbu la ilaha illallah. Jadi makkotoro idi pabburana passalawaki toi, nappa niaka mala pabburana nenna. Maga carana? Seppung toi timunna ibu e. Jadi ko lesuki matu siseppu-seppunni. Tomatoa malebbiki, anreng silessureng malebbiki. Kada ustaz tersinggung ka. Mitoga tersinggung lakkaikku, mitoga tersinggung beneku. Magani ko wobbi matu lesu tapakkeda bapakna, deppe-deppeki mi jolo seppu timutta tapakkeda melo, ina panrasa kali. Nasa ka pabelleng. Atau iya upidangi beneku, ustaz, kada deppe-deppe ko memang no seppu-seppu timummu, tappa nakkeda ka masemeo ka ko menenna desu menenna biasa mamannoko. Tajengngi engka matinrona. Oh, Ibu, tajengngi engka matinrona bapak e. Tajengngi, Pak, engka matinrona ibu e. Jadi ko lesuki matu siselleni sijagai. Nigi-nigi yolo matinro iye seppung. Tomatoa malebbiki, anreng silessureng malebbiki, engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat yang lain dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," laki-laki pemimpin bagi perempuan. Silessurekku Pak Jumani dan Pak Yusuf, saya tidak ragukan karena beliau adalah salah satu tokoh pendidik yang ada di Kabupaten Wajo. Bahkan beliau adalah dosen di salah satu universitas. Iyamiro melo upattukuki iya maneng tomatoa malebbiki, mega makkokkoe burane saisa. Nasuro benena lao massempajang, nasuro anakna massempajang, nappa alena de nassempajang. Ulangi, mega burane saisa makkokkoe nasuro benena massempajang, nasuro anakna massempajang, alena de nassempajang. Bahkan yang lebih parah, ko ramalangi naceri benena, lolon mattarawe, ere-ere to anakna mattarawe, pagguru-guru curu bawa, jawana babanna masijie. Isenna labo anakna, sitinro sibawa benena, we mabbollo kopi nala tolena mapputara dandu nappa menonton televisi. De nalo mattarawe. Itane magi de talo mattarawe, magi beneta atau suruh dalam agama itu justru sebaliknya, urane harus mestinya lo masijie. Makkeda de ustaz, yakko beneku lo masijie sibawa anakku tuju dua ni. Kada aga yaseng tuju dua ni, kada jaji toni bere jama'na ku masijie, jaji toni wonro bola. Allah, alasanna mangonrang bola, na de nalo masijie, niga lo makkai bolata. Tomatoa malebbiki, anreng silessureng malebbiki, engka ri masiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Interpretasi dari ayat, elaborasinya tentang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa yang kedua, seorang suami ketika lebih taat beragama daripada istrinya, seorang suami harus memenuhi kebutuhan-kebutuhan istrinya. Utanai jolo silessurekku Pak Jumani sibawa Pak Yusuf. Coba giling mita tomatoatta wali-wali. Coba giling mita tomatoatta. Utaneki, ita ibu-ibu e yolo. Tomatoa malebbita tu da yolo. Utaneki makanja maneng mita, tita wajunna. Pahang indi, masuli tollinna. Bettuanna ada aga. Okko meloki mita mabbaju kanja beneta, kewajibatta na tu. Kewajibatta na. Tenniana kewajibanna indo ambo'na. Sitongenna ada secara syariat, besok kita berdua melafazkan, "Saya terima nikahnya fulana binti fulan." Ko makkedani saksi sah, essani tu mancaji beneta. Tapi narekko meloki mabbicara hakikina, silessurekku taddampengekka, secara hakiki makkedaki tu usellewi indo ambo'na beneku. Tanggung jawabki majama decenna lettu mappamula esso lettu pagangkanna matu. Sangadi mate ka napaja tanggung jawabna. Jadi baja leppe tanggung jawab ni tu matoraneta sibawa mato makkunretta. Tanggung jawab majama decenna beneta engkani ko idi. Kebutuhanna beneta engkani ko idi. Keperluanna beneta engkani ko idi. Makanya yang ketiga, teman-teman, lebih, seorang suami harus siap dan bisa menyelesaikan setiap persoalan hidup istrinya. De ubela makkunraie, Pak. De ubela makkunraie. Iya tu makkunraie, menurut penelitian psikologi, iyamitu namanenna makkunraie okko matekkoni limanna, matekkoni ajena, matekkoni pikiranna, na degaga pengertianna lakkainna, biasa tu nappe manenna makkunraie. Tongeng, Ibu? Oh. Tongeng. Jadi semestinya seorang suami, apapun keluh kesahnya beneta, siap ki mencari solusi, siap memberikan solusi. Ko makkeda beneta, we dai. Okko ita ro bali bolae we, setiap botting mabbaju baru tuttu. Wedding tokka kasi mabbaju baru. Aja tappa bali makkeda teko lo mala. Tappa langsung tu tersinggung beneta, makkeda maga memang bene, tak boleh mulai melihat baju baru. Tappa bali madeceng makkeda ndi, iyaro bali bolae we mabbaju baru tuttu lo botting, na iko iya tuttu mi wajummu mufake, tapi degaga co cantik ko. Tappa baja macam itu makkunrai makkuero. Makkuero, Ibu? Ode, manrasaki, salah wita ceramah. Teman-teman lebih ke, mereka sesuatu lebih ke, ke masih di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memberikan solusi kepada istri apapun persoalannya, apapun permasalahannya, seorang suami de wedding tu sisa-sisa terpaksa beneta. Aja lalo, nasaba iya tu makkunraie terlalu peka perasaannya. Makanya dikatakan litaskunu ilaiha, asal marengi cedde olona tu makkunraie napanyameng-nyamengki. Napanyameng-nyamengki tu makkunraie narekko tale olona. Tapi iya tu makkunraie narekko muloi atinna, pada tu fanne narekko reppai namo mufakkalebu de to nulle sakki film. Jadi sayangilah istrita. Makkeda maga carana ustaz na iyaro beneku. Depa nasalelureng mannenna ni. De melo i matinro samanna fi mali matinro ko de nannenna yo. Ongka ki lisu tappa makkeda siamu fuliang. Ko ongka ki lisu boleh tega ki mesi bawa aga mujama aga mugau kete kojo. La ilaha illallah timu messa ya wae ngenna. Okko melo mappakkuro beneta tappa ingerang. Makkeda iye beneku e uwebara i indokku nasaba indokna matu anak-anakku. Iye beneku uwebara indokku nasaba indokna anak-anakku. Insya Allah ko mappakkuro pikiratta teman-teman lebih ki. Wedding berubah iya tu beneta. Nasaba iya tu makkunrai makkeda to motorilota sitaggattungengi pole ku idi urone. Okko manenna i bene engka fabburana supaya wedding ipaja manenna. Okko faccecereng i bene engka fabburana wedding ipaja macai. Ko makkeda aga fabburana ustaz, rahasia umum. Fabburana tu makkunrai ko manenna supaya paja manenna asal manenna i beneta amma ko bawani. Apa ko bawani? Apa narekko makkeda beneta pole teki pale mega tu terbicara pale makkere-kere tu makkunrai. Ini menurut ilmu psikologi, teman-teman lebih. Yaitu makkunrai sifat umumnya seorang perempuan sesungguhnya lebih matanre tu fappojinna seddie makkunrai lo lakkainna daripada seddie lakkai lo benena. Itu sangat umum itu, teman-teman lebih. Yaitu makkunrai lebih matanre fappojinna lo ri lakkainna daripada seddie lakkai lo benena. Jadi aja tamasela ko matanre to nenna'na makkunrai lo lakkainna nasaba sitimbang sibawa fappojinna. Sitimbang sibawa fappojinna. Okko macai beneta dalam keadaan berdiri fatudangi. Okko macai beneta dalam keadaan duduk tasuro lewu. Okko macai beneta dalam keadaan berbaring suro majenne. Okko majenne ni defa nafaja macai suro massempajang toba. Okko pura massempajang toba defa nafaja macai sempajang bawang ni. Teman-teman lebih ki enrengnge silessureng lebih ki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiat-kiatnya engka idi tomatoatta. Kadang to engka silessurekku iya dua mega wita tomatoatta tudang yolo. Makkeda tu tomatoa riolota. Iko madullaiye aja mutiro ampoti narekko defa mutepu tekko tara. Iko kalloloe aja mutiro lego-lego ko defa mule maccenneri dafurengnge wekka pitu. Artinya apa? Iyatu seddi urane, naseng tomatoa riolota makkeda narekko teppani seddi dutana nauruni facci nabalebbani sappo teppani nakkelori alena ri sesena jokka mabela tudani tafakkoro makkutana pole tega kake kami Allah melo utiwi na singga wewa sibawa. Itulah yang disiapkan seorang lelaki. Agguruki. Nasaba mega tu burane wettunna nafubene benena tappa makkeda tauwe cantikna benena Pak Jumadi, cantikna benena Pak Yusuf. Fada bintang felengnge. Sisenna engka anakna seddi makkeda Muhammad, engka berubah ladde benena Pak Jumadi, manengka berubah ladde benena Pak Yusuf. Ri wettunna botting paru fada bintang feleng manengka makkukko tabbali fada mi nifela bintangnge. Magi teman-teman lebih ki, fammurana engka ku idi urane. Akkutanaki ko tomatoatta, ko degaga lo tomatoatta, telepon muki. Yang penting paccerana magega tu. Teman-teman lebih ki, enrengnge silessureng lebih ki. Terakhir, nappagguruangngi panritata, baik panritata yang tempo klasik maupun yang sekarang. kontemporernya makkeda, narekko meloi mabbene seddi urane ri wenni paccappurenna ri akallolongenna, aja lalo nasoro matinro. Okko toriolota makkeda ko melo ko kawing baja, aja matinro ri wenni, addoja ko lettu ele. Tapi biasa wettu ko lo botting makkeda te, itu wenni matinro ustaz to lettu ele, katareng te mua ya de to. Loni fanrasaki mangotoki po bela. Nappa naccaki matinro ni. Aja lalo tegili matinro sebelum malaki matu wae jenne, nappa tettoki massempajang toba. Aga tatobakeng? E Puang, taddampengekka sininna dosa-dosaku ri wettu kalloloku. Apa ko wita geretta'na iye dua calon botting, samanna mega-ega makkunrai. Tero patterui. Nasaba to geretta memang. Apalagi dosen. Yang kedua, narekko purani massempajang toba silessurekku, ko puraki massempajang toba, assempajang hajjaki. Makkeda, "E Puang, elo ulleku engkani iya usahaku sibawa tomatoakku untuk macceri sunnana nabimmu. Selebih dari ini untuk esokna, Puang, maddennuakka, mappesonaka, mappaterimaka lao ri idi. Idi mani monroi nasaba la haula wala quwwata illa billah." Ko purani selesai, namongka macaki matinro, abbismillah bawani napessoro matinro. Yang penting suro toi maddoja ko sideppeta. Apa jangan meni kelariaki. Teman-teman lebih enrengnge silessureng malebbi'e engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, narekko engka adakku tappasala taddampengekka, sebagai manusia biasa tidak luput dari kesalahan dan kehilapan. Saya akhiri dengan ucapan